Anviron 300 delege in partisip dan 10yenm Konferans Ledikasyon Nasyonal ki'n fer Sant Konferans Enternasyonal ozordi alokazyon Lazournen Enternasyonal Ansenyan. Sa konferans anba tenm Travay ansanm anver ranforsman e kalite dan ledikasyon ti lanse par Minis pour Ledikasyon, Lanplwa ek Resours Imen, Madanm Macsuzy Mondon. Prezantater prensipal kot sa konferans ti Profeser Peter Roberts, sorti kot Liniversite Canterbury, Nouvel Zeland. Sa konferans organize par Departman Ledikasyon in regroup bann ansenyan, head teacher lekol primer e segonder, direkter bann lenstitisyon pos-segonder ek serten zot bann profeser, bann reprezantan lakominote konman bann konsey lekol e administrater distrik, e osi bann sosyete sivil konman CARE e Konsey Nasyonal pour Devlopman Resours Imen. I ti lanse par Minis pour Ledikasyon, Lanplwa e Resours Imen, Madanm Macsuzy Mondon, dan prezans lezot zofisye gouvernman. The theme chosen for this conference, Working Together Towards Empowerment and Quality in Education, is of significant importance to education today. We have, since last year, embarked on a series of major reforms as we strive to gradually build a knowledge-based society. The system needs good teachers to deliver high-quality education that will empower our children and youth to contribute and participate actively in the development of our country. While we celebrate Teachers' Week, allow me to call upon all teachers to reaffirm their commitment to bring our education system forward for the love of our country. It is with much pride that I wish all teachers a happy Teachers' Day. Me ladres prensipal in fer par envite, Profeser Peter Roberts, sorti Liniversite Canterbury, Nouvel Zeland. Son prezantasyon ti baze lo globalizasyon dan son bann diferan dimansyon e lafason ki sa i afekte e enfliyans ledikasyon. I was concerned to identify some trends in our thinking about education that I regarded as somewhat worrying. For example, the commodification of knowledge and the development of cultures of performativity, a narrowing in thought about aspects of the educational process, and to suggest some alternatives to these trends that would be helpful in a number of countries, including Seychelles, I would hope. The idea of knowledge and education becoming commodified is that they're treated just as any other product would be. They're seen as something that can be bought, sold, traded, franchised, consumed, and it often denies the complexity of the forms of knowing that we engage in as human beings and the nature of the educational process. So it's very much, in my view, a reductionist way of thinking about education and knowledge. Profeser Roberts, ki renonmen pour son lekspertiz dan filozofi ledikasyon e polisi ledikasyon, in etidye en pe bann polisi ledikasyon nasyonal. E okour sa semenn, i pou osi fer plizyer lezot prezantasyon avek diferan kad dan ledikasyon nasyonal. Lentegrasyon bann nouvo ansenyan kalifye dan bann lekol primer e segonder i rezilta enn bann resers ki'n ganny prezante avek sa konferans. Sa i tez ki Manmzel Shirley Marie ti fer an 2007 pour son masters. Aktyelman, i en lecturer dan Liniversite Sesel. An tou, i annan senk sa bann resers fer par ansenyan Seselwa lo diferan topik ki'n ganny prezante dan sa konferans. Se pour donn loportinite nou bann ansenyan, bann dimoun ki fer resers dan ledikasyon, bann dimoun ki'n fer zot doktora, e bann dimoun osi ki'n fer zot MBA, pour esanz bann lide lo bann keksoz ki zot in dekouver, ki annan pour fer avek devlopman ledikasyon, ki annan pour fer avek lansennyman. Anmenmtan osi, pour ganny en profeser, par egzanp, nou keynote speaker, Profeser Roberts, pour osi partaz en pe bann konesans e bann devlopman o nivo enternasyonal avek, si oule, lodyans nou bann ansenyan, avek tou nou bann partners dan ledikasyon. E sa forum i a ed nou bann, si oule, ansenyan, nou bann delegates, pour zot kapab fer en pe refleksyon lo zot fason ansennyman, lo zot metodolozi, si oule, lo devlopman ledikasyon an zeneral. Sa konferans in terminen apremidi avek en seri rekomandasyon ki Msye Alcindor i dir zot pou fer swivi lo la.